Halo semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel saya Indah Kurniani TV. Kali ini saya akan memasak ayam jahe. Bahan-bahannya 1 ekor ayam dan bumbu-bumbu bawang putih, bawang merah, jahe, lada bubuk, ketumbar bubuk, kunyit bubuk, juga daun salam dan daun jeruk. Jahenya ini sekitar 5 cm. Bisa ditambahkan lagi 1 bagian untuk digeprek atau dipotong-potong dalam ayamnya nanti. Di sini saya memakai juga kecap manis dan saus tiram. Tonton video sampai selesai ya. Selamat mengikuti. Haluskan semua bumbu, kemudian tumis dengan minyak sedikit sampai berbau harum dan matang. Masukkan kunyit bubuk, lada bubuk, ketumbar bubuk, daun salam, daun jeruk,
Ayamnya sudah matang, siap disajikan. Jika suka agak kering, kuahnya bisa dimasak sebentar lagi hingga kuahnya menyusut ya. Siap untuk dinikmati, dihidangkan dengan nasi. Ayamnya enak, gurih, dan terasa jahenya. Melegakan tenggorokan. Sama sekali tidak amis. Ini dia potongan yang saya suka. Tambahkan sedikit kuah sesuai selera. Yummy. Sampai di sini dulu ya resep kali ini. Sampai bertemu kembali di video selanjutnya. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.